batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaladam Media Group or member hazarat, ulama ekram, zedún niki murubbi ókkol asó, beggúnore mor torfóttu salam. Acá gorí mor murubbi ókkol beggún bála asó. Hás gorí zekkán niki añí post añárar Bashir Ahmod báiye de asé, zekkán niki post sign goijjé, yiánore de asé añí highlight gorí kissú, yiánore moti gorí kissú hotá inore añí translate gorí diyum, yar bade kissú hotá batti roi hoibolla miyolon cá asé. Suro solodde macor 9 tarikor din bori, ottún de asé military jet fighter e de asé, héndilla Mongdur uttore de asé beca beci hamla ókkol gora cúru goijjé. Fúañti fúañti Mog bagiye de asé 14 wán town Arkanor mazé de asé 14 wán townore military tún de asé hári loi félai de hínore wafes military de asé lorai céña gorí, lorai goijjum héngori céña gorónor fúañti fúañti héndilla Mog bagiye de asé tin tin goijjé de zaga hér bútottún Mongdu cóor, Mongdur uttore de asé héndilla Bangladecor neze loi de asé foijjé de héndilla kissú zagar mazé Mog bagire de asé bom loi loi ottún jet fighter loi hamla gora cúru goijjé buli edon hóboror mazé leikké. Ere torottún aró beci lamba gorí leikké. Yar bade tará de asé Nafot doriyar tin héndilla Bangladecor doriyar hé sairottún héndilla dóñr dóñr misail ókkol nebittún hamla gorér, ar nebittún de asé drone ore urai bade de asé bagi hoddúrot asé hoddin line line shooting gorér buli edon hóboror mazé leikké. Ar military lorai ibá cúru gorónor zoriya héndilla decót ókkol beca beci duk faibar asé buli hoiyar don de asé hóboror mazé leikké. Ar mumikká decót ókkol duk no faibolla buli de asé Mongdur hé sairottún de asé manúic Mog ókkolore de asé mani ki héndilla safety asé zagar mazé de asé fiyong gorér buli yó hóboror mazé leikké. Ere aró bout lamba gorí leikké. Yar attí tai hóbor óile eddur héndilla de asé añárar Rohingya ókkolor de asé héndilla sureng gorón sa kiyólla buli hoi saile añí yar goto ek hafta agottú hoi diyé de héndilla Arkanor mazé ziín niki manúic asé, tarár egana gucthí ókkol zodi héndilla baár decór mazé asé de héne dekíle, taráre kessú foicá horí ókkol tau feng gorí diba, te 3 mac olla reka kini loi rakíbolla buli añí yar agottú hoi di. Lorai military lorai céña zedin goijjé hédin añí hámaka tará lorai goríbo de híyanore ót fai bade de añí group or mazé hoi di de kiyólla añárar maa boinain ókkol, héndilla gura gura fuain ókkol, báiyain ókkol, mumikká nongda no faibolla, duk no faibolla buli de asé, yiánore systematically sáte hoó giyé de, héndilla zoruri time or mazé de asé aiyér don, active ói bade de asé nizor koumore bála advice san diya bade híyano Allar hañsé beca beci cúkuriya. Mumikká advice iín donor bade yó de asé, laina sora no gorér de hér dekíle nizor uore ekkán dóñr bodda emtihan solibo de híyanore yó andaz goromor. Yar bade ehón military loi, Mog bagi loi lorai gorér héen goillé Arkanor Rohingya masala yián ki óibo, Arkanor Rohingya lla buli ki situation mumikká ói aibó de, yiánore point yiánore kissú hotá hoó. Ehón military de asé héndilla Kukhaing or mazé, Laisu mazé, héndilla héndilla hokkán town ore, duiyán tinnán sairgán town ore ehón military wafes, héndilla MNDF buli hoile hoó, héndilla bagi afu ittún de asé tará wafes routing gorí loi félaiye. Loi félanor bade tará military torfóttu céña goijjé de, ó Mog ókkol, tuáñra yó háida logói, añára tuáñrar hañsé aiccúm, agottú iín cín gorí de, tuáñra yó de asé háida logói, héen hoi military WhatsApp ottún de asé héndilla military rep ókkole de asé céña goijjé de héndilla lot fai giyé. Yar bade ehón Mog loi, military loi sokto lorai goríbo de time héganor mazé Rohingyar halot ki óibo? Hodde ekkán sual asé fura koumottún. Rohingyar halot ki óibo héne dekíle, zeggúa niki Americanor mazé héndilla MP U Shwe Mon tará hoile hoó, Nay San Lwin tará hoile hoó, tará de asé mani ki Rohingyar cause appeal gorí zeggúa niki tará community bane, tará kessú gorí no faribó. Tará kessú gorí no faribó, bolke tará honnán gorí faribó de hoi faro né, howá Rohingya moijjé e saranga niyan gorí faribó, ar howá Rohingya de asé daira faiyé, bana sarangora matá debe tará. Na? Sóppon hoó de yián account ot gorá foribó. Letri gorí hoó de yián ekkán ham. Ar mumika sóppon ot fori táke de yián honó ekkán ham nái. No buzó? Tabbain yián ar murubbi ókkolore ete goittó mone no hoór, hoitó mone no hoór, yián tabbain félai rakó. Attijja Arkanor mazé solibó de thaim ibár mazé Rohingyattú ki gorá foribó de. Mog bagi yó de asé Rohingyar akka loibó. Ehón military zibá hámla gorér, ibá drone loi beci hámla gorér de. Ottí drone loi hámla gorér, tolottún itará zaga lor goi. Military tolottún murar laine zaga lor. Drone loi hámla gorí baade itaráre kédai aner, muúntu dekká foredde itaráre marer. Drone loi kédai addon itaráre muúntu aner, itaráre marer. Héndilla gorí gorí toón héndilla gorí lodde. Ottún drone loi itaráre kédai kédai aner. Bagi ókkolóre drone loi kédai kédai dehón aner. Itará de asé ki goijjé en hoilé, bagi ókkolé militaryr muúntu muúntu fori zargói. Kiyólla fori zargói de? Untú drone de asé itaráre kédai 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 hontí aner. Military zikká asé híkka kédai kédai loi aner. Loi anile mottor tolottún military marer, ottú bum loi marer. Ikkán mazé bagi ín de asé, nac óibo de híanoré soké dahá zar. Itará musolmanor góror mazé akka loibo. Ottún de asé Mog bagi buri tári military honó no dekíbo, itará gór ókkolor mazé zai zai de hítara ki goríbo, nefeng goríbo goi. Héndilla góror bútore goli, musolmanor góror bútore golibo goi. Goille mottor ottún de asé military ki gori félaibo, bum ókkol félaibo. Drone loi hámla ókkol goríbo. Hér bútore Mog bagi duizon moille Rohingya family gura mori zaibo. Hétolla buli ekkán huciyar dito mone hoódde, Mog bagi loi, military loi lorai cúru óibo de thaim híbar mazé bilkúl góror bútore no táibolla. Ekkán ICMP goitto mone hoór. Yar baade zedún niki hánar rocód ókkolóre tará suseng goríba, hín beggún farar baár kúli. Suseng gorí baade honó ekkán zagar sai eddon, híbar mazé duwá há hé foran base fare fán, hétokkalolla tuáñrattú híam híam gorá foribó. Góror bútore táibolla kucíc no goríba, Mog bagi ókkolé duñri horé golibo goi, Rohingyar gór sai sai golibo goi. Goríle mottor Mog bagi moribó de ezzon, Rohingyare góttiya fana gorí diya faibo. Yián gom gorí huciyar. Ekkán yián zoruri advice yián. Yar baade military ye zodi Mog bagittún zodi zaga ín lo félaiye, apriya wa military hókumot aigiyói héen goilé Rohingyaroré ki óibo, Mogororé ki óibo, ebola yiánoré ai. Héndilla Mog bagi loi military loi lorai gorónor mazé de asé, military sorhar zodi hínor mazé zodi tíyai faijjé de, Arkanor mazé tíyai faijjé, héen óite gile ei Mog ínoré kutta mara fán maribo, endilla maribo, Rohingyare zendilla genocide goijjé, híyattún aró bec gorí genocide ei Bormar sorhare ei Mog ínoré goríbo. Yián ekkán tuáñra saiyó, yíalóti tuáñra habosor mazé lekí di faribá. Ei Mog ínoré hondilla gorí baijja de yián. Yián gom gorí kiyal goríba. Kiyólla Rohingyare gola haribólla buli de asé 88-ot, héndilla 1972-ot, héndilla 42-or agottú lóti history mazé asé. 1942-ot mazé. Tongkura lese nik mazé de asé zibá niki harahari óiye Mog loi Musolman loi. Íno de asé ódode Moge penti goijjé de. Rohingyare ei lóti ze tui zoto genocide gorá baiyé diyo Moge, goijjé diyo Moge, beggún Moge. Parliamentor mazé uskai diye diyo Moge. Parliamentor mazé de asé military sorharore uskai diya baiyé diyo Moge. Mog Bandarbonottí, Rangamatittún, héndilla Bangladecor hé saidottí Mog farai aiyé don Musolmanor zagare dokol goríbolla buli de asé, ottún Mogor gong song ókkole ottún boi táikke. Thaim hégal lóti añára murubbi ókkol huciyar no óibo. Tok, zeén niki kude kut Rohingyare zendilla niki tará genocide goijjé, Rohingyare zendilla niki tará Rohingyar maiyafuaindore rape goijjé, kude kut Bormaye ei Mogore héndilla gorí gorí maribo de. Héndilla gorí rape goríbo de. Toi ya mamala hín foror gái. Cuewen sára Allaye duniya fana no goríbo. Cuewen mani bodola sára Allaye duniya fana no goríbo. Tuáñra kéla sai táko. Arkanor mazé e Mog ínoré, e military sorhare hondilla kutta mara hán maribo de, ekkán gorí tuáñra sai táko. Cánti ói baade, hañ, Rohingyalla kessú azadi ait fari. Wepen gorí di saippa, Mogore mari thánda ói baade, rasta ogera gat tat ín kúli dibar cót, Rohingyalla kessú azadi ait fare. Kintu murubbi ókkolottún cúndor gorí lobi gorí zana foribó, cúndor gorí polotik gorí zana foribó, cúndor gorí de asé mani polotik gorí zainné héen goilé kessú Rohingyalla buli azadi fight ibattún ói aibó. Yián héndilla antas gorér, dua goró onora hás gorí, itará itará bazibolla. Montor itará itará bazibo thaim híyar mazé luma bilkúl góror bútore no tákiba. Itará góror bútore goille montor itará drone loi maribo de, itará merir hámla hom gorér. Drone loi bec gorér de. Iín accíye hísafe didde nizor koume advice faibolla buli. Nize soké ziyán dekír híyan, nize ziyán niki buzí lot fair híyan, Nize ziyán niki zanir, yiánoré nizor koumoré zeddúr fare héddur miyawai gorí de kiyólla, nize hoi fari, nize zani fari bade, cótkara 30% zani failleyó, iín zana kiyólla nodir, añárar koumor hín Allar dóratte añára haçi no fariyum. Hétolla nizor important time ore manage gorí, nizor koumoré advice olla gorí, active ói aiccí buli hoitó mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullah.